Cześć, witajcie, z tej strony Marcin. Dzisiaj będę miał dla Was recenzję tej właśnie klawiatury mechanicznej, która stoi obok mnie, CM Storm Trigger Z. Klawiatura, można powiedzieć, że klasyk, ponieważ na Cherry MX-ach, w tym przypadku są to Browny, klawiatura bardzo solidnie wykonana, ale też nie najtańsza. Cenę macie w opisie filmu, a tymczasem zaczynamy recenzję. Zapraszam Was. No dobrze, moi drodzy, czas rozpocząć recenzję tego rasowego mechanika wyposażonego w przełączniki Cherry MX. Tutaj w tej wersji mamy Browny. Cała klawiatura jest bardzo solidna, jest też dość duża. Za chwilkę dokładnie się jej przyjrzymy. Co jeszcze warto wiedzieć, mamy tutaj wbudowaną pamięć, mamy klawisze multimedialne, które pokażę za chwilkę, mamy klawisze do makr, gumowane tworzywo wszędzie na podpórce odłączanej, na samych klawiszach też lekko gumowane, wyprofilowane klawisze, więc palce bardzo pewnie na tym leżą, nie ślizgają się. Jest to najwyższa jakość wykonania, po prostu Cooler Master CM Storm, nic dodać, nic ująć. Mamy tutaj także anti-ghosting na aż 64 klawisze jednocześnie, to sobie sprawdzimy już w testach. Co jeszcze ciekawego, przewód w oplocie gamingowy odłączony, jak widzicie, 1,80 m długości i przewód podłączamy sobie właśnie tutaj. To nie jest port USB, to jest port zasilający klawiaturę. Mamy podpórkę pod nadgarstki, podpórka jest duża, służy świetnie. Przy okazji posłuchajcie, jak te Cherry MX Brown działają. Naprawdę są dość ciche. Proszę bardzo, oto właśnie one. Podpórka oczywiście jest opcjonalna, możemy ją w łatwy sposób zdjąć. Proszę bardzo, sama podpórka jest z gumowanego tworzywa, ma ciekawy kształt, jest bardzo dobrej jakości, jest sztywna. Od spodu mamy też elementy antypoślizgowe, które jeszcze bardziej tę klawiaturę mocują do podłoża. A zobaczcie przy okazji, jak to wygląda w praktyce, nawet bez tej podpórki. Klawiatura jest jak przyklejona, bardzo ciężko się przesuwa. Od spodu ma takie właśnie elementy antypoślizgowe, duże, jest ich aż 6. Ma też podwyższenia, również gumowane. Zwróćcie uwagę na fajne logo CM Storma od spodu. Od spodu klawiatury za często nie oglądamy, ale i tak jest to fajne. Tutaj mamy też takie powycinane miejsca, dość fajny wzór. No i sprawdzamy szybko, jak to będzie z tymi gumowanymi podwyższeniami. Zobaczcie, też się przesuwa z wyraźnym oporem, tak więc antypoślizgowość tej klawiatury jest po prostu genialna. No i tak wygląda właśnie wersja bez podpórki pod nadgarstki. Zwróćcie uwagę na 5 klawiszy po bokach, klawisze do makr, czyli programowalne. Możemy ustawić makra, możemy ustawić jakieś funkcje sobie. Mamy też klawisze multimedialne, jak widzicie. Mamy tutaj przełączniki trybów, ciemniej, jaśniej, play, pauza, stop, do tyłu, do przodu, wyłączenie dźwięku, ciszej, głośniej i blokada klawisza Windows, czyli takie podstawowe, ale bardzo przydatne, bardzo pomocne klawisze. Za chwilkę zobaczymy, jak ona wygląda już z podświetleniem. Potem będzie test anti-ghostingu i pokażę Wam również oprogramowanie. Tak więc podłączamy. Już Wam pokazuję, jak to wygląda z przygaszonym oświetleniem. Ok, zobaczcie, mamy w tej chwili pierwszy tryb. Możemy sobie to zmieniać. Włączone, wyłączone. 1, 2, 3, 4 poziomy jasności oraz tryb pełne podświetlenie, tryb oddychania i ponownie tryb taki gamingowy, który wygląda właśnie tak. Te u góry się nie świecą, pomimo że w kamerze wygląda, jakby były podświetlone, to wszystko przez te tutaj białe elementy. Zobaczcie, teraz dopiero będzie to podświetlone i zwróćcie uwagę, że podświetlenie nie dotyczy tylko samych klawiszy, ale też przestrzeni między nimi. Więc mamy ładny, biały kolor podświetlenia i bardzo ładnie to wygląda. Fajnie to można sobie dostosować. To jest w sumie 3 tryby. Tryb gamingowy, tryb pełny i tryb oddychający. No i czas na oprogramowanie tej klawiatury. Zobaczcie, tak to wygląda Trigger Z. Mamy tutaj 3 zakładki. Storm Config do konfiguracji, Profiles, gdzie możemy sobie
tworzyć profile i Macro Studios, gdzie możemy tworzyć po prostu nasze własne makra. No i teraz tak, mamy tutaj 5 profili, możemy sobie zrobić własne miniaturki. Chcemy jakiś klawisz przypisać, to sobie to robimy tutaj bezproblemowo. Na klawisze makr też możemy sobie ustawić różne funkcje. Launch Program też mamy. Tak więc to jest tutaj proste i przyjemne. No dobrze, czas teraz sprawdzić anti-ghosting tej właśnie klawiatury. Powinno być bardzo dobrze, więc jedziemy od razu kombinację 10 klawiszy. Nie ma problemu. Kolejna losowa kombinacja. No, powiem Wam, że zobaczcie, ile bym nie wcisnął. Nawet jak właśnie pół klawiatury nacisnąłem jednocześnie i wszystko bez problemu jest wykrywane. Bez najmniejszego problemu. Więc anti-ghosting możemy uznać, że jest prawie że absolutny. Co byśmy nie wbili, to wszystko wskakuje. Powiem Wam, że wynik rewelacyjny, super. No dobrze, widzieliście bardzo dokładnie, teraz czas na krótkie podsumowanie. Osobiście testowało mi się naprawdę dobrze i mogę powiedzieć śmiało, że jest to jedna z lepszych klawiatur mechanicznych ostatnich czasów, jakie u mnie się w testach pojawiły. Przy okazji nie jest to klawiatura należąca do najtańszych. Swoje kosztuje, ceny macie w opisie filmu. Natomiast jak to CM Store nas przyzwyczaił, jakość wykonania jest po prostu nienaganna. Wszystko w tej klawiaturze śmiga tak jak powinno. Przełączniki, wiadomo, Cherry MX, niemiecka jakość, 50 milionów klików, wystarczają zapewne na dużo więcej, ale tyle producent nam po prostu gwarantuje. Odłączana podpórka pod nadgarstki, jak ktoś chce używać, to ma fajną, dużą podpórkę funkcjonalną. Jak nie chce, to może ją odłączyć, schować. Ma wtedy więcej miejsca na biurku. Odłączany przewód, no niekoniecznie jakiś super plus, natomiast warto wiedzieć, że można go odłączyć i sobie na przykład zabrać w podróż osobno, tak żeby tam ten wtyk się na przykład w podróży gdzieś nie wygiął, nie złamał. Bezpieczniej to po prostu jest odłączyć i sobie spiąć. No i tak, mamy oprogramowanie, mamy też fajne podświetlenie, co prawda tylko białe, ale jak widzieliście kilka tutaj wariantów, efektów. Można sobie robić ciemniejsze, jaśniejsze. Można też ten tryb gamingowy włączyć. Możemy włączyć pulsację. No i podświetlenie przede wszystkim jest pełne, wyraźne, po prostu dobrej jakości. No i oczywiście są też klawisze multimedialne, które każdemu graczowi mogą się przydać. Konstrukcja klawiatury jest też bardzo fajna. Jest to bardzo mocna, solidna klawiatura. Bardzo dobrej jakości nakładki na klawisze, gumowane tworzywo na froncie. Więc wszystko po prostu razem wygląda ładnie, dobrze i solidnie. Z tego też względu dla tej klawiatury wysoka ocena. Nie maksimum, ale naprawdę udany mechanik z kolekcji CM Storma, który jak wiadomo sprzęt dla graczy robi naprawdę dobrej jakości. Tak więc na dzisiaj to by było na tyle. Jeśli film Wam się podobał, zasubskrybujcie mój kanał. Najlepiej od razu, a nie przegapicie żadnej nowości, a nowości są, uwaga, codziennie. Tak więc warto śledzić kanał, warto go subskrybować, warto polecać znajomym. Widzimy się oczywiście w kolejnych filmach. Pamiętajcie, ceny macie w opisie filmu. Pozdrawiam Was, cześć!